Mumhan fé 20 agus Port Láirge agus an Clár le haghaidh a thabhairt ar a chéile anso tráthnóna. Sea, tá sé ina thráthnóna álainn ar fad anso, casta de le Dún Garbhán i ndáiríre, an ghrian anuas orainn agus slua deas bailithe isteach don chluiche áirithe anso tráthnóna. Deis againne súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid le foireann Phort Láirge agus seisear go deimhin ag tosnú tráthnóna. Thosaigh sa chluiche deireanach fé 20 i gcoinne Luimnigh ins an cluiche deireanach a bhí acu anuraidh. Triúr acu siúd i measc na gcosantóirí le Daniel Lawlor, an captaen Aaron O'Neill ó Bhaile Mhic Gonair agus Cillian Ryan. Sé Evan Spellman agus Seán Mackey a bheidh i lár páirce do Phort Láirge tráthnóna agus tosaithe maithe acu. Beirt a bhí ann anuraidh, Jack Twomey agus Michael Morris ach an ceathrar eile lánábalta Cormac Deevy, Gearóid Power agus istigh sa líne lán tosaigh Mark Hartley agus sa chúinne Ben O'Sullivan ón Lios Mór. Ansan an Clár, bhuel, seo an tarna cluiche acu siúd agus comhscór le Corcaigh i nDroichead Abhann Ó gCearna an tseachtain seo caite. Go díreach aon athrú amháin atá déanta agus é sin i measc na dtosaithe. Mark Sheedy, an-chumasach mar chúl báire dos na Cláirínigh agus cosantóirí láidre os a comhair leis an gcaptaen John Cahill sa líne lánchúil agus James Hegarty éifeachtach sa líne leathchúil. Siad Jamie Moylan agus Matthew O'Halloran a thosnóidh i lár páirce don Chlár tráthnóna agus an t-athrú amháin atá déanta, sé sin James Horgan istigh ó Chora Finne ar imeall na cearnóige, níl Diarmuid Stretcher ar fáil de bharr gortú agus seachas sin, 14 eile ag dul chun páirce fé mar a bhí an tseachtain seo caite. Sea, tá slua deas ag bailiú isteach anseo go dtí Dún Garbhán tráthnóna agus, bhuel, don Chlár, buntáiste ana-mhór is ea é go raibh cluiche acu an tseachtain seo caite sa mbaile. Go leor rudaí b'fhéidir nár chuaigh i gceart dóibh an tráthnóna sin, 15 ceann de sheansanna ar strae agus roinnt pasanna bocht ó am go chéile agus deiseanna ar chúil caillte ach é sin ráite fuaireadar aon phointe amháin as an gcluiche sin agus tá siad ag teacht anseo le cluiche amháin féna gcrios acu. Is rud mór é sin do Phort Láirge. Teacht isteach, bhuel, ní fios i ndáiríre cad é an leibhéal ina bhfuileann tú go dtí go mbíonn an chéad 10 nóiméad de chluiche craoibhe imithe. Agus beidh le feiscint ó thaobh Phort Láirge, chailleadar 4 chluiche, na cluichí ar fad anuraidh go deimhin sa chomórtas, chaill Port Láirge iad. Beidh siad ag lorg taispeántas níos fearr anseo tráthnóna. Tógfaidh siad croí ón mbua a bhí ag na mionúirí sa oíche Dé hAoine seo caite i gcoinne Thiobraid Árann ach anseo tráthnóna tuigeann siad, dar ndóigh, le Ken McGrath i gceannas agus Tony Browne, Kevin Moran agus Andy Maloney go bhfuil foireann mhaith ina mbun agus beidh siad ag lorg croí agus misneach agus troid anseo ón tús tráthnóna. Sea, tráthnóna álainn ar fad an pháirc ag féachaint réasúnta maith agus sinn ag féachaint amach ach deacrachtaí le seachtainí beaga anuas leis na crainn anseo, sé sin na héin, na brent geese a thagann isteach anseo, fadhb leis na crainn sin agus an fhadhb ná go bhfuil siad ag tochailt ins an féar gairid agus poill go leor déanta agus damáiste déanta don pháirc. agus bhuel deacrachtaí iad a choimeád as an áit le seachtainí beaga. Ach gach rud ullamh anseo, tá muid réidh, an slua mór ag seasamh i bPáirc Uí Fhearchair, Cappoquin Logistics, don amhrán náisiúnta. Slua mór bailithe isteach ansan, dá thaobh isteach san ciorcal deiridh agus na focail dheireanacha acu le chéile ansan ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí anseo. Port Láirge, dar ndóigh, leis na geansaithe bána agus písín gorm ar na taobhacha agus an Clár le geansaithe an Chláir agus dathanna an Chláir mar a bhí le blianta fada, an buí agus an gorm agus slua mór tar éis taisteal anseo chomh maith ón gClár tráthnóna. An réiteoir is ea fear Thiobraid Árann ó Chumann Bhéal Átha Gabhann, sin é Conor Doyle agus é réidh ansan amuigh i lár na páirce chun tús a chur le cúrsaí anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Na hionadaithe ag teacht isteach san seastán thíos fúinne. Agus ní fada más ea go bhfuilimid ullamh chun tús a chur leis an gcoimhlint áirithe seo. An réiteoir díreach ag fanacht go dtí go mbeidh gach duine tar éis an pháirc a fhágaint agus ansan nuair a bheidh, caithfidh sé an sliotar isteach. Tá na himreoirí ag fanacht go foighdeach amuigh ansan ach ní fada anois tús le cúrsaí i bPáirc Uí Fhearchair. Cóir láidir gaoithe ag séideadh isteach ó Chuan Dhún Garbhán isteach dtí taobh na láimhe clé agus sinn ag féachaint amach agus an cóir láidir gaoithe sin san chéad leath ag taobhú le Port Láirge. Tá siad ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí. Seilbh ansan ag an gClár. Sin fear lár páirce. Sin é Matthew O'Halloran. Ar Dhroichead Abhann Ó gCearna. Ag an deireadh, smachtaithe go deas ansan ag Joe McDonald. Isteach dtí an lánchúlaí anois. Sin é Fiachra Cooney ó Bhaile Mhic Gonair. Luas fén ceann san. Ag iarraidh é a smachtú tá Michael Morrissey ón gCaisleán Cuanach ar an tarna iarraidh atá sé aige. Uillinn an-ghéar ar fad ag tabhairt fé scór amuigh ar dtaobh líne an ceann san ag taisteal ach ag an deireadh ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Poc amach an-mhear ansan ar fad ag Mark Sheedy agus an Clár fé bhrú teacht amach ansan. An lánchúlaí glanta ag Fiontan Treacy, Fionán Treacy ó Éire Óg anois. Cóngarach don líne ach ag an deireadh an ceann san tar éis sleamhnú thar an líne agus ciallaíonn sé sin go mbeidh an poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar Phort Láirge agus deis acu siúd anois dul ar an ionsaí arís. Cuimhnigh go bhfuil Port Láirge ag imirt le cóir thar a bheith láidir gaoithe ins an chéad leath anseo i bPáirc Uí Fhearchair. Beidh siad ag iarraidh ar a laghad cúig nó sé chúilín a thabhairt isteach san seomraí feistis mar fharasbarr ag an mbriseadh. Ach deis anois leis an bpoc sleasa. Ag an deireadh, sciorrann sé do chamán Fionán Treacy agus ar an tarna iarracht deis ag fear Éire Óg an Clár a chur in ionsaí isteach sa chúinne ansan Fred Hegarty. Dar ndóigh fuair sé cárta dearg an tseachtain seo caite, achomharc agus é saor chun a bheith ag imirt agus an ceart san aige anso tráthnóna. Hegarty fós fé bhrú amuigh ansan an cosantóir ag leanúint ansin, sin é Conor Keane. Hegarty plúchta istigh sa chúinne, cabhair ag teastáil ag an deireadh an ceann san rófhada ach gheobhaidh sé buntáiste as an bpoc sleasa agus deis eile ansan ag an gClár ar an dtaobh thall. 2 nóiméad caite an slua ag bailiú isteach i gcónaí anseo dtí Páirc Uí Fhearchair. Roinnt dos na cadhain sin ag eitilt os cionn na n-imreoirí amuigh ansan. Deis ansan ag Jack O'Neill ó Cluain Fhia Cuinseach an ceann san trasna cúl. B'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh. Deacrachtaí ansan ag Jamie Moylan é a smachtú ar an tarna iarracht. An Clár ag iarraidh breith ar an gceann san ach brú ag teacht ó Phort Láirge cóngarach i gcónaí don líne deiridh. An Clár le seilbh ach tá calaois meallta ansan, a deir an réiteoir agus buille saor agus deis ar a gcéad scór anso tráthnóna. An Clár chun an ceann san a thógaint agus, bhuel, iad ag imirt i gcoinne na gaoithe ach deis tús a chur lena bhfeachtas agus teacht trasna chun an ceann san a thógaint. Ba dhóigh liom gur Fred Hegarty a bheidh ann. Fuair sé 5 cúilín an tseachtain seo caite, iad ar fad ó bhuillí saora. Bhí sé cruinn go maith i nDroichead Abhann Ó gCearna sa cluiche sin. Ach anso tráthnóna, bhuel, seo tástáil don gcéad cheann. Ní hé an ceann is fusa. Tá uillinn géar go maith, cóir gaoithe ina aghaidh, ach deis ag an gClár tar éis 3 nóiméad. Anois bhí sé cleachta ar an dtaobh eile den pháirc níos luaithe agus más ea beidh obair le déanamh. Tógann sé cúpla soicind sa mbreis i gcónaí agus é i mbun na n-iarrachtaí seo. Tá an ceann san ard, bhfuil cruinneas? Tá go deimhin, tá an sliotar imithe thar an bóthar isteach sa chúinne ba dhóigh liom ach tá cúilín ansan ag Fred Hegarty agus cuntas an Chláir oscailte tar éis 3 nóiméad. Arís Fionán Treacy, feiceálach go maith sa chéad cúpla nóiméad, pas amach dtí Joe Casey agus deis ag fear Chill Mháille dul ar an ionsaí don Chlár arís. Cosantóir sa mbreis istigh ann. Ó, sárghabháil ansan ag Daniel Lawlor ó De La Salle agus deis ag Port Láirge teacht anois. Amach dtí Cillian Ryan. Ryan ag féachaint ar na roghanna. Isteach dtí Morrissey arís sa cúinne. Bhí tarraingt á dhéanamh ansan, feicthe go maith ag an réiteoir. Sin é Conor Doyle agus beidh buille saor éasca agus sé Mark Hartley ó Bhaile Mhic Gonair atá ag dul trasna chun an ceann san a thógaint. Deis na foirne cothromú. Agus 4 nóiméad caite anseo i bPáirc Uí Fhearchair na gréine. Dar ndóigh b'fhéidir go mbeidh na tuilshoilse ag teastáil ar ball ach go dtí so dóthain solais agus tráthnóna álainn earraigh anseo againn. Anois Hartley, cóir gaoithe, ceart go gcuirfeadh sé an ceann san thar an trasnán. Na maoir sásta, brat bán ardaithe, cúilín an taobh. Sin cothrom don chéad bhabhta anseo. An chéad chluiche sa chomórtas an tseachtain seo caite bua maith ag Luimneach ar Thiobraid Árann agus céim sa mbreis a deir an réiteoir ansan, é sin ag dul i bhfabhar an Chláir. Dá thaobh fós ag iarraidh socrú isteach san imirt anseo. Beagáinín stadtha, an dá chúilín ag teacht ó bhuillí saora, bainisteoir an Chláir ansan, sin é Terence Fahy ag liúirigh isteach na dtreoracha dá chuid imreoirí agus Tony Browne agus Ken McGrath ar an dtaobhlíne ansan do Phort Láirge. Mórchuid blianta caite dar ndóigh ar na páirceanna imeartha, craobhacha na Mumhan buaite, dearg mí-áirithe cluichí ceannais na hÉireann agus mar sin. Ach seo deis anois ag James Hegarty. Tá sé ag imirt i gcoinne na gaoithe agus cúpla céim taobh thiar de líne 5 mhéadar agus 60 an ceann san ag Hegarty treoraithe isteach in airde féin an cosantóir ansan arís agus bhuel blocáil déanta ar an tarna seans deis teacht amach. Cosaint maith ag Port Láirge agus an ceann san glanta arís. Luas anois ag teacht isteach sa chluiche. In airde féin sin na súile ag baint ar feadh soicind an ghrian ag cur isteach ar imreoirí anseo thar an líne. Deacrachtaí ansan ag Gearóid Power é a smachtú. Ag an deireadh tá Jamie Moylan ag iarraidh breith air. James Horrigan ag an deireadh. Istigh tráthnóna i gcomhair Diarmuid Stritch. Fuair gortú an tseachtain seo caite i gcoinne Chorcaí. Seo chugainn an Clár. Tiomáin tríd ansan. Joe Casey. Tiomáineann sé an ceann seo trasna. Ní dóigh liom go raibh sé ag lorg duine ar leith ansan agus Fiachra Cooney ábalta dul thar n-ais agus é sin a chur thar n-ais. An cúl báire beagáinín brú ansan ar Alex Reid ach fear Bhaile Uí Dhuibh ábalta teacht amach dtí'n taobh seo den pháirc agus Cillian Ryan anois chun na Déisigh a chur ar an ionsaí. Babhta amháin eile ró dheacair an ceann san a dh'fháilt agus ag an deireadh Eoin Gunning ag iarraidh é a bhailiú don Chlár istigh. Tá sé Gunning ar an tarna iarracht. Brú ansan, triúr mórthimpeall an pas amach chomh fada le James Horrigan. Deis ag an gClár arís. Pasáil gairid ach é ag oibriú dóibh. Isteach sa lár ansan an réiteoir. Fear go géar ar cúrsaí. Deacrachtaí ag an dá thaobh an sliotar a choimeád ansan. Deireadh an ceann seo brúite cóngarach don taobhlíne. Rás ag Matthew O'Halloran. Tá sé brúite ansan go mídhleathach a deir an réiteoir. Fuair sé sonc láidir go maith ansan O'Halloran agus ag an deireadh beidh buille le teacht don Chlár. Roinnt ionadaithe ag taobhú cheana féin. Agus bhuel tá cóir leighis i gcónaí á cur ansan ar Matthew O'Halloran. Cúilín an taobh agus 7 nóiméad beagnach caite. Dá chúilín tar éis teacht ó bhuillí saora. An chéad ceann ag Fred Hegarty, an tarna ceann ag Mark Hartley do Phort Láirge ach deis anois ag Hegarty an Clár a chur chun tosaigh babhta amháin eile. An bainistíocht Phort Láirge ansan ag labhairt le chéile. Réiteoir anois ag dul isteach níos cóngaraí don chúl. An buille saor seo le teacht ó Hegarty. Níos fusa ná an ceann deireanach sa mhéid is nach bhfuil an uillinn chomh géar ach Ní ceann éasca nach oiread amuigh ar an dtaobhlíne. Ar líne 5 mhéadar agus 40, níl aon stua nua peile anseo i bPáirc Fhearchair go fóill. Tá an ceann san ardaithe, tá an ceann san treoraithe isteach agus tá sé thar an trasnán ag Fred Hegarty. An tarna cúilín aige siúd, fuair sé 5 cinn an tseachtain seo caite. Tá péire cheana féin anseo tráthnóna aige agus dhá cheann a bhí deacair go maith i ndáiríre, an Clár chun tosaigh arís. Siar aige sin a bhailiú Cormac Deevy ródaithe na brice. Rory ag siúl fé aois. Sna Garda agus ag deireadh tá siad ag brú amach do Phort Láirge b'fhéidir go bhfuil deis agus oscailt tríd an lár ansan. Pas gan a bheith iontach agus ag deireadh an Clár ag déanamh dóthain chun ionsaí Phort Láirge a bhriseadh. Thar n-ais ansan agus deis ar scór an ceann san ag dul ar clé agus bhuel ag an deireadh tá an cúl báire sásta é a bhailiú agus deis anois ag Mark Sheedy teacht arís. Lán nirt pas sin gan a bheith iontach agus Joe McDonnell iarraidh é a dh'fháilt, ní éiríonn leis agus ag an deireadh an Clár anois luas iontach iontu agus deis ar scór an tríú cúilín aimsithe ansan ró-éasca deis ag Port Láirge é sin a ghlanadh. Níor éirigh leo agus Michael Collins ó Chluain Lárach ag an deireadh ag críochnú 3 in aghaidh 1 an Clár gafa chun tosaigh. Anois brú ansan ar Phort Láirge ón bpoc amach ag an deireadh saor meallta. Anois tá siad ag glaoch Hartley thar n-ais chun an ceann san a thógaint. Beidh cóir gaoithe aige, fuair sé an chéad cheann go deimhin ach má chinnteann an brat na hÉireann ag luascadh go láidir ó thaobh Chuan Dhún Garbhán isteach dtí taobh an bhaile agus ag na Déisigh atá an buntáiste sin ins an chéad leath anois. Beidh sé ag iarraidh an ceann san a threorú isteach thar an trasnán más féidir. Mark Hartley, ceann ard, an ceann san ag casadh áfach is dóigh liom ar dheis agus an tarna ceann ar fóraoil ag Port Láirge. Ceann eile caillte. Sheedy ag iarraidh an poc amach mear a thógaint ag an deireadh, taobh seo roghnaithe aige. Seán Mackey ag iarraidh an ceann san a ghabháil, ní éiríonn leis agus James Horgan arís ag tosnú go láidir anso tráthnóna. Isteach chomh fada le Michael Collins. Collins ag dul ar ruathar ag an deireadh, scaoileann sé fé, fuair sin cúilín deireanach Michael Collins ag an deireadh. Isteach dtí lámha Alex Reid agus deis ag Port Láirge é sin a ghlanadh. Roinnt daoine ag lorg poc saor don Chlár ach an ceart ansan ag an réiteoir, imirt scaoilte go maith ansan ó cheann ceann na páirce. Jamie Moylan. Isteach sa chúinne, leath na páirce á úsáid ag an gClár ansan, níl aon calaois a deir an réiteoir. Port Láirge ábalta teacht amach, go leor seilbh acu ach ar chlár na scór gan ach aon chúilín amháin uaigneach go dtí seo. An cúinne úsáidte, á, buaite go hálainn istigh ansan ag Michael Morrissey. Anois deis ar chúilín an ceann san, ó, cúpla earlach ar clé, mí-ádh air, dhein sé an obair cruaidh ar fad roimhe sin. Scil ansan chun an sliotar a bhuachaint ach ag an deireadh, tríú ceann ar fóraoil agus deis maith eile ansan imithe ar strae ag Port Láirge. Ró-éasca ansan don Chlár. Deis. Ó, blocáil iontach déanta ansan agus an fear a dhein, Cillian Ryan, ag gearradh isteach ansan. Tá díograis san imirt ansan ó Phort Láirge. Tá sé brúite chun talún. Tá céimeanna sa mbreis. Bhuel, tá sé sin dian agus thar a bheith dian ansan ó Conor Doyle. An poc saor le teacht don Chlár ach b'fhéidir gur thóg sé leathchéim sa mbreis ach ní mórán é. Seo chugainn anois an poc amach le teacht don Chlár. Sé James Hegarty a thógfaidh, Eidhneach Cill na Móna. 3 in aghaidh 1 i gcónaí. Agus arís Michael Collins ag taispeáint go maith ag tús na himeartha. Deis ón dtaobhlíne, fuair sé an cúilín deireanach an ceann seo aimsithe ag Collins chomh maith. Thit an ceann deireanach isteach dtí lámh an chúl báire, an ceann roimhe sin thar an trasnán ach sin dhá chúilín maith ag Michael Collins agus ciallaíonn sé sin anois go bhfuil an Clár ag tarraingt leotha, 4 in aghaidh 1. Anois deis ag Mark Hartley. Ceann san tiomáinte isteach ag Hartley ach míchruinneas arís ansan, 4 ceann ar fóraoil agus ciallaíonn sé sin anois go bhfuil na deiseanna á gcruthú ag Port Láirge ach i ndáiríre níl siad á dtógaint go dtí seo. Cinnte ansan an fonn atá ar an gClár na pocanna amach a thógaint chomh mear agus a d'fhéadfaidís. Deis ón dtaobhlíne, ceann san ag taisteal deireadh go maith go snasta laistigh, seans ar chúilín ag Seán Boyce. Fuair sé cúl agus dhá chúilín an tseachtain seo caite ach an ceann san imithe ar fóraoil an chéad cheann go deimhin ag an gClár, 4 in aghaidh 1. Dar ndóigh, an fhoireann a chríochnóidh ar barr, raghaidh siad díreach dtí cluiche ceannais na Mumhan agus ansan an dá thaobh ins an tarna agus an tríú háit, bhuel, beidh siad san ag imirt i gcoinne a chéile sa chluiche leathcheannais ins na seachtainí beaga atá romhainn amach. Ach go leor aicsin agus go leor cluichí le teacht. Seo chugainn arís an Clár, tosnaithe níos fearr, obair mhaith déanta ansan ó thaobh Fiachra Cooney, an lánchúlaí agus an ceart ansan ag an réiteoir. Calaois déanta air siúd agus buille saor le teacht ag an deireadh, Cillian Ryan. Beidh Port Láirge ag lorg scór nó dhó eile go luath. Tá siad 3 chúilín chun deiridh ag imirt le cóir thar a bheith láidir gaoithe ins an chéad leath agus 4 cinn de sheansanna ar fóraoil chomh maith. In airde a théann siad. Seilbh istigh ansan deacrachtaí ag Ardach. Tá sé ag Port Láirge deis ar chúl an ceann san stoptha. Ó déanta go maith. Bhí seans maith ag Ben O'Sullivan ach ag an deireadh an cúl báire ag déanamh dóthain ansan Mark Sheedy agus glanta faoisimh é sin don Chlár. Bhí deis iontach ansan ar chúl. Ag na Déisigh, fanann an scór mar a bhí, 4 in aghaidh 1. Camán ag teastáil chomh maith ag tosaí Phort Láirge ach an rud is tábhachtaí an cúl coimeádtha amuigh ansan ag an gClár. Roinnt ionadaithe ag taobhú ón dá thaobh anseo tráthnóna agus ag an deireadh, réiteoir tar éis buille saor a bhronnadh ar an gClár. Tráthnóna álainn gréine ar fad anseo in Dún Garbhán isteach sa lár ansan. Matthew O'Halloran, scaoileadh sé fé an ceann san ag taisteal ach ag an deireadh rófhada déanaimse amach agus, bhuel, tá sé beagnach coimeádtha laistigh ar an líne geall leis Ken McGrath a rá go raibh sonc ansan faighte ag a bhfear ach ag an deireadh tá an sliotar aige fágtha ina dhiaidh anois agus seilbh thar n-ais ag Seán Boyce. 1, 2 an tseachtain seo caite, an pas isteach sa lár, oscailtí agus deis ar chúl ag an Clár an ceann san. Ó bhí seans iontach ansan ag Jack O'Neill ach bhí Alex Reid lán ábalta. Sábháil maith ag Sheedy ar an dtaobh eile, díreach chomh maith ansan ag Alex Reid agus dhá sheans ar chúl caillte, ceann an taobh. An ruathar anois á dhéanamh ag Port Láirge. Deis istigh ansan ach plúchta arís, an Clár ag titim thar n-ais agus ag iarraidh é dhul. Tá Matthew O'Halloran arís thar n-ais ag Port Láirge. Isteach ansan dtí Cormac Deevy. Dhá sheans ar chúl, ceann an dá thaobh caillte ach tá calaois ansan feicthe ag an réiteoir agus seans éasca ba dhóigh leat ag Mark Hartley an bhearna a laghdú arís. Deich nóiméad ón scór deireanach ag Port Láirge. É sin ag teacht go deimhin an chéad ceann tar éis ceithre nóiméad ag Mark Hartley agus 10 nóiméad níos déanaí anois tá seans ag an bhfear chéanna an bhearna a laghdú go dtí dhá chúilín ansan. Beidh siad sásta leis sin is dóigh liom an ceann san treoraithe isteach. Deacrachtaí gan aon deacrachtaí ansan ag Hartley agus fear Bhaile Mhic Gonair ar chlár na scór arís. Dúbailt scór le 4 in aghaidh 2. Poc amach sin gan a bheith iontach agus seilbh thar n-ais ag Port Láirge an ceann san ag teacht isteach. Bhuel sin dhá cheann in imeacht nóiméad ansan. Beidh siad breá sásta leis an ráta scórála sin ag feabhsú i gcónaí agus ag an deireadh ag críochnú Jack Toomey, fear De La Salle. Taithí go leor aige siúd dar ndóigh chomh maith leis na sinsir agus fear maith is ea é. Más ea, an bhearna is lú idir na foirne anseo. Port Láirge ag feabhsú diaidh ar ndiaidh, déanta go maith ansan ag an captaen sin Aaron O'Neill. Ruathar maith á dhéanamh ag O'Neill, beirt ón Chlár goidte thar n-ais ag an deireadh agus an buntáiste á tabhairt ansan don Chlár ag an réiteoir. Isteach sa lár, an sliotar á bhogadh go maith, luas maith fén gcluiche, seo chugainn Jack O'Neill. 4-3 anso arís, obair mhaith déanta ag cosantóirí Phort Láirge ansan. Calaois gan cheist ansan agus Hartley, an fear atá sínte, é féin ag dul chun an sliotar a lorg ansan agus beidh deis na foirne cothrom don tarna bhabhta. Tá roinnt imreoirí ansan in adharca a chéile agus ag cur aithne ar a chéile. Cluiche breá spórtúil go dtí seo ach an dá thaobh fíochmhar chun bua a dh'fháilt anso tráthnóna. Anois tá dhá chúilín ó bhuillí saora go dtí seo ag Hartley. Seo an ceann is deacra, tá an ceann san ard ach níl aon deacracht ann dó siúd thar an trasnán. An tríú ceann ag Mark Hartley agus don tarna babhta tráthnóna tá na foirne ar comhscór. Briseadh ag an gClár. Ceann contúirteach imithe tríd ansan agus ag iarraidh breith air tá Fred Hegarty. Agus an maith an ceann san brúite amach. Hegarty fós sa tóir ar an gceann san. Siar ar aghaidh seo. Deis anois ag Joe Casey ó Chill Mháille. Bhfuil calaois ansan? Is ea. Agus bhuel roinnt imreoirí ag stracadh as. Bhí an réiteoir díreach in aice leis an spota. Agus fear Bhéal Átha Gabhann, sé sin Conor Doyle ó Thiobraid Árann, sásta go raibh buille saor ag an gClár agus sé Hegarty a thógfaidh. Dhá chúilín go dtí seo aige. Ceann san b'fhéidir an ceann is fusa atá tar éis a bheith aige go dtí seo tráthnóna agus tar éis 17 nóiméad go leith ba cheart go mbeadh an Clár cúilín chun tosaigh arís. Arís cinnte tógann sé cúpla soicind i gcónaí sa mbreis agus é i mbun an chúraim dá gcuirfí clog air cinnte tógann sé am ach bhuel bhfuil cruinneas tá an ceann san treoraithe gan dearúd ar bith ansan ag Hegarty arís an tríú cúilín ag an bhfear sa chúinne agus Hegarty ag déanamh na díobhála don Chlár ó thaobh na buillí saora. Roimhe sin bhí 3 chúilín as a chéile ag Port Láirge ach, bhuel, Hegarty thar n-ais ansan agus an Clár gafa ina gcaincín cúilín chun tosaigh arís. An ceann san cóngarach don líne, díreach coimeádtha laistigh ansan agus deacrachtaí ansan ag Port Láirge sin a stop ach féach ansan, crot an Chláir ar fud na háite agus deis éasca ag Port Láirge teacht arís. Luas fén gceann san, obair le déanamh ag Ben O'Sullivan, bhí deis maith ar chúl níos luaithe, coimeádtha laistigh. O'Sullivan anois, tá sé teacht thar n-ais, cliste ansan dtí Jack Toomey, fuair sé cúilín, deacrachtaí ansan, oscailt ag dul tríd ach Toomey fós ag dul, tá spás lasmuigh, ó an pas róghairid ag an deireadh agus cosantóirí an Chláir ag déanamh dóthain istigh ansan, seans Phort Láirge imithe ar strae arís ag iarraidh é glanadh, tá John Cahill an captaen don Chlár, déanta go maith aige siúd. Agus, bhuel, an Clár, bhuel, an pas gan a bheith iontach. An sliotar ag an deireadh fágtha ina dhiaidh agus Port Láirge ag teacht tré Hartley arís. 3 chúilín ó bhuillí saora. Brú ansan á chur air. Deis ag an lántosaí. An ceann san seolta agus seolta ar fóraoil. 5 ceann de sheansanna anois caillte. Ach Port Láirge cinnte tar éis feabhsú le cúpla nóiméad anuas agus nuair a chuimhníonn tú nach raibh aon chluiche an tseachtain seo caite, beidh siad sásta. An ceann san bailithe ag Seán Boyce. Ó bhuailte Uí Cheallacháin, ruathar maith á dhéanamh ag Boyce ansan, deacrachtaí é a stopadh, uillinn géar go maith agus tá an ceann san thar an trasnán ag Seán Boyce. Sárchúilín, ruathar den chéad scoth roimhe sin agus an Clár 6 in aghaidh 4 anois chun tosaigh. Imirt ag dul ó cheann ceann na páirce. Ag iarraidh Hartley a thógaint isteach san imirt leis an gceann san. Beidh obair le déanamh aige. Mar chomhluadar tá Fionnán Treacy ó Éire Óg anois. Smachta ag Hartley ach tá an calaois ansan feicthe gan cheist ag an réiteoir agus an fear cinn a thógfaidh deis an bhearna is lú a chur idir na foirne babhta amháin eile. Cluiche atá an-chóngarach i ndáiríre agus an t-aon bhuntáiste b'fhéidir ná an cóir láidir gaoithe ag Port Láirge nach bhfuil buntáiste bainte as sin go dtí seo. An deis anois ag Fergal, ní Fergal ach Mark Hartley agus bhuel go dtí seo tráthnóna, 3 chúilín aimsithe aige. Ceann ón spota céanna thar an trasnán, níor cheart go mbeadh strain ar bith air leis an gceann san agus tá sé sin aimsithe go snasta ansan ag Mark Hartley. Agus ciallaíonn sé sin uair amháin eile nach bhfuil eatarthu ach an bhearna is lú anso i nDún Garbhán, 6 in aghaidh 5. Sin go isteach sa 10 nóiméad deireanach ins an chéad leath. Rith an ráis anois arís le Port Láirge. Jack Toomey ag teacht arís fé bhrú ansan plúchta. Obair mhaith déanta ansan ag an gClár. Clibirt imreoirí agus b'fhéidir go séidfidh an réiteoir an fheadóg, scaoilfidh sé fé. Deacrachtaí ansan ag ceachtar dos na foirne teacht amach le seilbh glan ag an deireadh don Chlár. Eoin McMahon ó Naomh Sheosamh, Dubhshraith, Gort Lomáin oibrithe tríd ansan agus deis ag an gClár. Tá cosantóirí Phort Láirge ag imirt go maith áfach. Agus duine ansan gan camán ach tá an Déiseach le camán agus glanta gan a bheith iontach. Bronnta na seilbh thar n-ais ag an gClár agus bhfuil calaois ansan? Níl, a deir an réiteoir. Fad na talún ansan ag Cillian Ryan ach rófhada ag poc sleasa ag an gClár. Ach obair mhaith á dhéanamh ag an dá thaobh agus macántacht insan iománaíocht. Bhí Matthew O'Halloran ag cuimhneamh ar é a thógaint. Tógfaidh sé ar an tarna iarracht b'fhéidir. Fear Dhroichead Abhann Ó gCearna. Dar ndóigh is ann a imríonn an Clár na cluichí baile agus na cluichí atá le teacht, bhuel beidh siad as baile ins an cluiche deireanach i gcoinne Thiobraid Árann ach an chéad ceann eile beidh siad as baile le Luimneach. Mar sin go leor aicsin le teacht ón dá thaobh. Deis ansan ag Jack O'Neill. Bhfuil calaois? Níl. Agus ag an deireadh caithfidh sé teacht thar n-ais dtí Fred Hegarty. Deis ag Hegarty, 3 cúilín aige siúd go dtí seo ó bhuillí saora. Ach tá an ceann san imithe ar fóraoil. Níl ann ach an tarna ceann ar strae ag an gClár. Ach beidh siad díomách b'fhéidir tar éis a bheith i gceannas an chéad ceathrú uair a chloig. Port Láirge tar éis feabhsú agus anois an réiteoir Conor Doyle ag glaoch Tony Browne trasna chuige ansan. Tá sé ag míniú cén chúis nach bhfuil sé sásta cárta buí nochtadh ansan agus ainm an roghnóra do Phort Láirge imithe isteach i leabhar Conor Doyle ansan. Sea, aicsean go leor anso i bPáirc Uí Fhearchair. Poc amach ansan ag Alex Reid. Dhein sé sábháil den scoth níos túisce, díreach mar a dhein Mark Sheedy ar an dtaobh eile. Cúilín eatarthu, 7 nóiméad agus roinnt soicindí fágtha. Clár ag tiomáint tríd arís. Go cliste, amach fada le Jack O'Neill, deis ar scór. Jack O'Neill, á, sár píosa imeartha ansan ag an gClár. Cliste chun é a chur isteach go dtí O'Neill agus an leath-thosaí láir gan dearúd ar bith. 2 chúilín eatarthu arís. Anois, rás istigh ansan. Taispeáint go maith tráthnóna atá Jack Toomey, cúilín aige, uillinn an-ghéar leis an gceann san thar a ghualainn. Ach ní dóigh liom go mbainfidh sé sin an sprioc amach agus arís ar fóraoil sé ceann de seansanna. Bhí míchruinneas ar an gClár an tseachtain seo caite sa mbaile sa chéad chluiche agus bhí 15 ceann d'iarrachtaí ar strae. Níl ach péire imithe ar fóraoil anso tráthnóna agus tá siad tar éis oibriú air sin go cinnte. Braithim i rith na seachtaine i bhfad níos cruinne agus níl siad ag tógaint seansanna i bhfad amuigh ón gcúl ag dul ar strae. Tá siad cliste ag dul isteach níos faide i dtreo an chúil agus go dtí seo tráthnóna beidh siad sásta bheith 2 chúilín chun tosaigh. Anois ruathar maith á dhéanamh arís ansan ag Port Láirge agus ag an bhfear lár páirce sin é Seán Mackey. Amach dtí an cliathán, deis ansan ag Gearóid Power ó Chluain Aodha. Bhuel, sin cúilín cliste ansan ag Port Láirge. Gearóid Power lena chéad chúilín anso tráthnóna. Agus Port Láirge ag fanacht go maith san imirt. 7 in aghaidh 6. Siar go dtí an taobh seo dtí Jamie Mylan. Dul chun cinn maith a dhéanamh ansan. Ag lorg duine chun pas a thabhairt, bhfuil céimeanna sa mbreis ansan? Sea! Ken McGrath breá sásta leis an gcinneadh san agus tá siad in adharca a chéile thíos ansan imreoirí. Teacht beagáinín teasaí ag an staid seo. Tá an buille saor ag Port Láirge. Beidh siad ag déanamh go maith anois. A mbéal a choimeád dúnta, é sin a thógaint. Agus tógaint ar an taispeántas le cúpla nóiméad anuas. Bhíodar meirgeach ag an tús agus is dócha go bhfuil cúis mhaith leis sin, gan aon chluiche sa chomórtas craoibhe, tá siad tar éis socrú isteach agus beidh siad breá sásta más féidir le Mark Hartley an ceann san a threorú thar an trasnán. Beidh na foirne cothrom don tríú babhta. Dúshlán ar leis an gceann san, an ceann is deacra. Taobh thiar dá líne 5 mhéadar go 60, le cóir na gaoithe, tost i bPáirc Uí Fhearchair. An ceann san ag taisteal gan a bheith buailte go maith in aon chor aige. 7 gceann ar fóraoil ag Port Láirge. Sin ag dul isteach ins an 5 nóiméad deireanach sa chéad leath. Bhuel, tá calaois ansan feicthe ón bpoc amach agus é sin i bhfabhar an Chláir. Ní thaitníonn sé sin le bainistíocht Phort Láirge. Agus iad ag ceistiú ansan Terence Fahy, bainisteoir an Chláir, breá sásta. B'fhéidir go haghaidh a shásamh seo chugainn arís na Kyne nó na Brentgees ag féachaint an mbeidh deis tuirlingt. Ní dóigh liom go mbeidh ar feadh tamaillín ar aon chuma. Seo chugainn anois Fred Hegarty. 3 chúilín ag an bhfear céanna anso tráthnóna ó Eidhneach Chill na Móna, ceann de chlubanna láidre iománaíochta an Chláir agus ag iarraidh an bhearna a shíneadh amach go dtí 2 chúilín arís. Anois taobh thiar den líne 5 mhéadar go 60. Ardaithe go maith ag Hegarty. Tá sé tar éis a bheith iontach cruinn anso tráthnóna. An ceathrú cúilín anois ag Fred Hegarty agus 2 chúilín arís eatarthu, 8 in aghaidh 6. Leis an gceann san ag Jack Toomey. Ruathar maith á dhéanamh, roghn ar dheis, roghn ar clé, Toomey fós ag sníomh tríd ansan, an pas sin gan a bheith iontach. Tagann sé do chamán Matthew O'Halloran agus ag an deireadh an Clár ábalta teacht amach agus dul ar an ionsaí babhta amháin eile. Pas gairid ansan, oibrithe tríd dtí Ronan Kilroy ó Chumann na mBratach. Leithead na páirce arís á úsáid. B'fhéidir go bhfuil oscailtí ansan, deis ag an lántosaí tástáil ar gheansaí James Horgan. Thosaigh sé go maith, ciúnaithe le tamaillín, deis ar scór ag an deireadh ar fóraoil. 3 cheann ar strae anois ag an gClár. Anois an poc amach tógtha go mear ag Port Láirge agus deis ó Cillian Ryan iad a chur ar an ionsaí. Tá siad ar fad istigh ansan marc marc ar a chéile. Port Láirge ábalta seilbh a bhuachaint tré Gearóid Power. Fuair sé cúilín níos túisce. É sin ar fóraoil. 8 gceann de sheansanna ar fóraoil. Beidh díomá an domhain orthu na seansanna sin a bheith caillte ach beidh siad sásta iad a bheith á gcruthú. 2 chúilín eatarthu. 2 nóiméad go leith fágtha. Gairid go dtí an taobh thall, an turas ag Mark Sheedy. Beidh sos coicíse ag an Clár tar éis an cluiche seo agus ansan sa mbaile i nDroichead Abhann Ó gCearna i gcoinne Thiobraid Árann agus ansan an cluiche deireanach as baile i gcoinne Luimnigh. Seo chugainn deis arís ag Mark Hartley, 3 chúilín ó bhuillí saora. Seo an chéad cheann ón imirt oscailte, an-chríoch ansan ag Mark Hartley agus arís an bhearna is lú idir na foirne anseo i nDún Garbhán, 7 in aghaidh 8. Ar ais dtí James Hegarty. Tosaí amháin istigh. Deacrachtaí ansan seilbh a bhuachan. Tá cosantóirí Phort Láirge ag feabhsú go cinnte. An pas sin dian go maith ach bailithe ag Jack Toomey. Fé bhrú cabhair ag teastáil ó Toomey. Caithfidh sé cur siar. Tá fear an Chláir sínte. Beidh cóir leighis ag teastáil ansan. Tá sé fós sínte. Seo chugainn an imirt, an imirt a leanúint ar aghaidh, deis ón dtaobhlíne ansan ag Jack Toomey, an ceann san oibrithe isteach, á, scór an chluiche ag Jack Toomey ó De La Salle do Phort Láirge, na foirne ar comhscór don tríú babhta, cad é mar iarracht ansan ag Jack Toomey amuigh ar an dtaobhlíne, fé bhrú, ach críochnaithe go snasta, 8 gcúilín an taobh, ardobair ag Jack Toomey. Anois fear an Chláir go meirgeach ag teacht thar n-ais ar na cosa. Nóiméad agus roinnt soicindí atá fágtha sa chéad leath agus sé Fred Hegarty a bhí sínte ansan. Cóir leighis curtha air agus, bhuel, an réiteoir ag faire go bhfuil gach duine thar n-ais go breá. Níl aon chomhartha fós feicthe ó thaobh am cúitimh an ghortaithe ach ní i bhfad anois nach go bhfeiceoimís é sin. Mark Sheedy arís leis an bpoc amach. Clár ansan tré Michael Collins. Tá sé thar an líne agus ag an deireadh réiteoir agus an maor ag teacht isteach i bhfabhar an Chláir a bheidh. Cheana féin tá an sliotar socraithe ag Jack O'Neill agus deis anois ag an Clár táimid imithe isteach sa nóiméad deireanach. Fós níl aon chomhartha imithe in airde. Breathnach ansan ar Ken McGrath. Tá an brat curtha de ansan ag Jack O'Neill agus deis ag an gClár b'fhéidir an ceann san a thuirlingt isteach dtí imeall na cearnóige. Ceann gairid ag an deireadh. Bhuel, ní rabhadar pioc réidh don cheann so agus bronntanas seilbhe is ea é sin. Ní thaitníonn sé sin leis an mbainisteoir Terence Fahy. Port Láirge ag troid go maith i measc na gcosantóirí istigh. Deis anois dul ar an ionsaí. Soicindí fágtha sa chéad leath. Beidh nóiméad nó b'fhéidir 2 cheann le cur. Níl aon fógra fós. Seo chugainn deis ag Cillian Ryan Port Láirge a chur ar an ionsaí. Tá siad cóngarach go maith chun a chéile. Nóiméad amháin atá imithe in airde ansan ar an gclár. Más ea, deis ansan ag Mark Hartley. An ceann san ag teacht isteach 4 chúilín go dtí seo. Sin an cúigiú ceann agus don chéad uair tráthnóna Port Láirge gafa cúilín chun tosaigh díreach roimh leath am. Ana-scór ar fad. 5 cinn anois ag an lántosaí Mark Hartley agus Port Láirge díreach tar éis aon chúilín amháin a dh'oscailt mar bhearna, sin 3 chúilín as a chéile ag Port Láirge, Mark Hartley le 2 cheann, Jack Twomey le ceann eile agus na Déisigh breá sásta. B'fhéidir go bhfuil freagra ins an Chlár. Deis ag an bhfear lár páirce, Jamie Mylan ó Chreatlach, ceann a thuirling ó san áit chontúirteach, smachtaithe go hálainn istigh ag Fred Hegarty, tarraingt ar a gheansaí agus beidh buille saor ag Hegarty istigh ach is dócha an ceart ag na cosantóirí, níor theastaigh uathu cúl a ghéilleadh. Roimh leath am, más ea, beidh deis déanach ag an gClár na foirne a chothromú. Tá cárta dubh is dóigh liom taispeáint ansan chomh maith. Is, ó, buille éirice! Bhuel, tá an buille éirice ann ag an deireadh. Bhí sé mall ag déanamh cinneadh ach Conor Doyle, an réiteoir, sea, bhí tarraingt agus cur isteach. Sé Fiachra Cooney an lánchúlaí. atá díbrithe den pháirc ar feadh 10 nóiméad. Tá sé ag dul isteach dtí bosca na bpeacaí. Deis más ea anois ag an Clár agus Fred Hegarty. Aimsir Dál gCais a chur chun tosaigh roimh an mbriseadh. Os a chomhair amach, Alex Reid. Dhein sé sábháil iontach níos luaithe sa chéad leath. Aicsean deiridh an chéad leath anseo. Hegarty, Deis anseo ar chúl, an ceann seo buailte agus an eangach ag creathadh cheana féin. 1-4 sa chéad leath anois ag Fred Hegarty agus buille éirice maith ag an bhfear céanna, an Clár gafa chun tosaigh agus sár chúilín amach is amach ansan ag Hegarty. An fheadóg leath-ama séidte. Buille éirice neadaithe ag an bhfíor deireadh ansan ag Fred Hegarty a chiallaíonn go bhfuil an Clár díreach gafa chun tosaigh, 2 chúilín eatarthu ag an mbriseadh anseo i bPáirc Fhearchair na Gréine. Siad na Cláirínigh atá chun tosaigh. An scór leath-ama anseo, 1, 8 ag an gClár, 9 gcúilín ag Port Láirge. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. I gcónaí agus é i mbun na n-iarrachtaí seo. Tá an ceann san ard, bhfuil cruinneas? Tá go deimhin, tá an sliotar imithe thar an bóthar isteach sa chúin ba dhóigh liom ach tá cúilín an. Na maoir sásta, brat bán ardaithe, cúilín an taobh. Sin cothrom den slua nua peile anseo i bPáirc Fhearchair go fóill. Tá an ceann san ardaithe, tá an ceann san treoraithe isteach. Agus tá sé thar an trasnán ag Fred Hegarty. Ní éiríonn leis agus ag an deireadh an clár anois. Luas iontach iontu agus deis ar scór an tríú cúilín aimsithe ansan. Ró-éasca deis ag Port Láirge. É sin taispeáint go maith ag tús na himeartha. Deis ón dtaobhlíne. Fuair sé an cúilín deireanach an ceann seo aimsithe ag Collins chomh maith. Thit an ceann deireanach. Siad seilbh istigh ansan deacrachtaí ag ardach. Tá sé ag Port Láirge deis ar cúl an ceann san stoptha. Ó déanta go maith bhí seans maith ag Ben O'Sullivan. An pas isteach sa lár oscailtí agus deis ar cúl ag an Clár an ceann san. Ó bhí seans iontach ansan ag Jack O'Neill ach bhí Alex. 2 chúilín ansan beidh siad sásta leis sin is dóigh liom an ceann san treoir isteach. Deacrachtaí gan aon deacrachtaí ansan ag Hartley. Dúbailt scór le 4 in aghaidh 2. Poc amach sin gan a bheith iontach agus seilbh thar n-ais ag Port Láirge an ceann san ag teacht isteach. Bhuel sin 2 cheann in imeachán. Ruathar maith á dhéanamh ag Boyce ansan. Deacrachtaí é a stopadh. Uillinn géar go maith agus tá an ceann san thar an trasnán ag Sean Boyce. Tríd arís go cliste. Amach fada le Jack O'Neill. Deis ar scór. Jack O'Neill. Á, sár phíosa imeartha ansan ag an gClár. Arís ansan ag Port Láirge agus ag an bhfear lár páirce sin é Seán Mackey. Amach dtí an cliathán, deis ansan ag Gearóid Power ó Chluain Aodha. Bhuel, sin cúilín cliste ansan ag Port Láirge. Líne cúil b'fhéidir go 60. Ardaithe go maith ag Hegarty. Tá sé tar éis a bheith iontach cruinn ansan tráthnóna. An ceathrú cúilín anois. Thiobraid Árann agus ansan an cluiche deireanach as baile i gcoinne Luimnigh. Seo chugainn deis arís ag Mark Hartley, 3 chúilín ó bhuillí saora. Seo an chéad cheann ón imirt oscailte. Sé fós sínte. Seo chugainn an imirt, an imirt a leanúint ar aghaidh. Deis ón dtaobhlíne ansan ag Jack Twomey, an ceann san oibrithe isteach. Á, scór an chluiche ag Jack Twomey ó De La Salle. Nóiméad amháin atá imithe in airde ansan ar an gclár. Más ea, deis ansan ag Mark Hartley, an ceann san ag teacht isteach 4 chúilín go dtí seo. Sin an cúigiú ceann agus don chéad uair seo sábháil iontach. níos luaithe sa chéad leath. Aicsean deiridh an chéad leath anseo. Hegarty, deis anseo ar chúl, an ceann seo buailte agus an eangach ag creathadh cheana féin. Anois an Clár ag teacht thar n-ais amach ar an bpáirc. Féachaint an bhfeicimse aon athrú go fóill ó thaobh Phort Láirge de. Bhíodar díreach b'fhéidir cúpla soicind rómpa agus dar ndóigh an cúl sin ag teacht ó bhuille éirice don Chlár díreach roimh an briseadh ó Fred Hegarty. Cúl agus ceithre chúilín ag Hegarty sa chéad leath a chiallaigh go raibh bearna de dhá chúilín ag an gClár agus iad ag dul isteach sna seomraí feistis. Cuimhnigh go mbeidh cóir láidir gaoithe ins an tarna leath anois ag an gClár agus é ag séideadh ó thaobh Chuan Dhún Garbhán. Tá an taoide ag líonadh chomh maith amach ansan. Tá an tráthnóna go deas ach ag teacht beagáinín níos fuaire agus mar a deirimse cóir láidir gaoithe anois le teacht don Chlár sa tarna tréimhse. An sliotar, bhuel, tá sé ag dul isteach i dtreo an réiteora ag an deireadh agus ní fada anois ach go gcaithfidh Conor Doyle isteach é agus tús a chur leis an tarna leath anso. Na maoir agus lucht bainistíochta ar fad ag taisteal fad na páirce. Na himreoirí réidh, sliotar caite isteach ag an réiteoir. 2 chúilín eatarthu agus roinnt imreoirí ansan ag iarraidh breith ar an gcéad cheann. Ag an deireadh an Clár chun tosaigh ansan tré Joe Casey. Ag an deireadh an lánchúlaí Fionán ag teacht chun tosaigh. Tracy arís is ea é siúd. Luas fén gceann san. Oibrithe tríd go dtí Seán Boyce. Cúilín maith sa chéad leath. Uillinn ana-ghéar. Caithfidh sé ciorclú amach leis an gceann san. Tá Déise ann fé dhó. Sleamhnaíonn sé thar go deis éasca go maith. ag Matthew O'Halloran agus an ceann san treoraithe isteach ach ar dheis nó ar clé agus ar fóraoil. 4 ceann de sheansanna ansan caillte ag an gClár agus iarracht O'Halloran ansan imithe ar strae. Slua mór bailithe isteach dtí Páirc Uí Fhearchair, Cappoquin Logistics anso tráthnóna ina measc siúd thíos. Bhí. Iar-Chathaoirleach ar Chomhairle na Mumhan, sé sin Jimmy O'Gorman, fear atá tar éis na blianta fada seirbhíse a thabhairt don chlub, contae agus cumann anseo ins na Déise. Seo chugainn anois poc amach agus arís clipeadh d'imreoirí. Níl na tuilshoilse lasta go fóill. B'fhéidir go mbeidh siad ceart go leor. Tá an tráthnóna go deas. Deis ag an gClár arís an ceann san tiomáinte tríd agus ag an deireadh thar an trasnán ag Eoin McMahon. An chéad cúilín aige siúd agus an chéad scór sa tarna leath ag teacht dos na cuairteoirí. Agus arís an Clár gafa 3 chúilín chun tosaigh. Tábhachtach anois do Phort Láirge cúpla scór a dh'fháilt ag tús an dara leath chun iad a choimeád san aicsean. Arís an Clár go láidir ag tús an tarna tréimhse. Deis an turas seo ag Jack O'Neill agus ag an deireadh a iarracht ar fóraoil. Más ea, 5 ceann caillte anois ag an Clár. 8 gceann de sheansanna caillte ag Port Láirge. Ar fad sa chéad leath agus poc amach anois le teacht ó Alex Reid. Dhein sé sábháil iontach sa chéad leath. Díomá air gur scaoileadh isteach an buille éirice áfach b'fhéidir ina dhiaidh sin. Cóngarach don líne ach coimeádtha laistigh ansan ag Mark Hartley. 4 chúilín aige siúd ins an chéad leath. Fé bhrú. Pas gan a bheith iontach. Deireadh, obair mhaith déanta ag Evan Spellman, Caisleán Cuanach. Oibrithe brú ansan ar Jack Toomey, siúrálta. Calaois ansan. Díreach os comhair an réiteora. Agus deis éasca dhéarfá ag Mark Hartley. Lucht bainistíochta an dá thaobh ag taobhú ionadaithe agus iad ag cuimhneamh b'fhéidir ar athrú a dhéanamh do Phort Láirge uimhir 21, sin é Peter Cummins ó Ródaithe na Brice ag taobhú. Ní fada anois nach go gcífidh sé siúd aicsean ansan ach tá an buille saor le teacht do Mark Hartley agus deis an bhearna a laghdú písín eile. Cúilín amháin go dtí seo sa tarna leath, é sin ag teacht ó Eoin McMahon don Chlár. Ach an deis seo anois ag Mark Hartley. 3 cheann ó bhuillí saora sa chéad leath, ceann ón imirt. Deis ar an gcúigiú cúilín anois ag fear Bhaile Mhic Gonair. Ceann san ardaithe gan straon ar bith. Tá sé cúilín an taobh sa tarna leath. Fad go leor leis an bpoc amach sin le cóir na gaoithe. 2 chúilín eatarthu anseo sa tarna bhabhta den tsraith iomána fé 20 i gcomórtas na Mumhan. Déanta go maith ag Port Láirge arís ach an pas gan a bheith iontach tar éis obair mhór a dhéanamh. Doherty ansan ag Fred Hegarty. Shíl mé gur thóg sé céim sa mbreis. Aontaíonn an réiteoir liom. Bhí sé díreach in aice leis an imirt chun an ceart a thabhairt ansan do Conor Doyle agus tá an deis anois ag Port Láirge dul ar an ionsaí. Treoir ag teacht isteach ón dtaobhlíne, Tony Browne dar ndóigh, fear Chnoc Sín agus fear eile Chnoc Sín taobh leis, Ken McGrath. Ceann san gan a bheith iontach coimeádtha díreach laistigh ag an deireadh agus obair mhaith déanta ansan ag Ben O'Sullivan an ceann san treoraithe isteach. Bhfuil sé ann? Níl mí-ádh ansan ag an deireadh Mark Sheedy ag teacht amach. Mí-ádh ar Phort Láirge, bhí seans maith ansan ach Sheedy ag déanamh dóthain an pas amach ansan ag an deireadh chomh fada le Ronan Kilroy. Obair le déanamh ag Kilroy, bhfuil céimeanna sa mbreis ansan? Tá! Tá an réiteoir dian air sin ansan tráthnóna ach an ceart gan cheist. Agus buille saor eile le teacht ansan do Mark Hartley. Seans iontach roimhe sin ag Ben O'Sullivan ón Lios Mór ach, bhuel, beidh siad sásta go bhfuil deis eile anois an bhearna is lú a chur idir na foirne arís. Hartley arís, fuair sé an cúilín deireanach ó bhuille saor. Ceann san níos sia ón gcúl agus, bhuel, tá na soilse lasta ins an seastán. B'fhéidir gur comhartha é sin go dtiocfaidh siad amuigh ar an bpáirc imeartha gan mhoill. Seo chugainn deis más ea ag Mark Hartley. Ceann san ardaithe go maith, casadh beagáinín áfach. Níor bhuail sé iontach é go deireadh agus 9 gceann de seansanna anois caillte ag na Déise. 2 chúilín i gcónaí eatarthu, na Cláirínigh chun tosaigh. Ceann san buaite go mear ón bpoc amach. Na súile bainte den sliotar agus deis ansan ag Seán Mackey. Ag deireadh troid don cheann san Cormac Deevy. Port Láirge ag iarraidh é a dh'fháilt ach níl cead mar go bhfuil Jack O'Neill istigh chun tosaigh. O'Neill fé bhrú. Leis a chur tríd ansan dtí Jamie Mylan ó Creatlach. Ard ruathar déanta ansan ach ag an deireadh tá camán isteach ansan a deir an réiteoir agus calaois ea. Bhí tarraingt trasna ansan agus ag an deireadh beidh an buille saor le teacht do Fred Hegarty agus don Chlár. Cuimhnigh go bhfuil Port Láirge fós le 14 agus Fiachra Cooney i mbosca na bpeacaí ar feadh nóiméad nó dhó eile. Ach seo an chéad deis ag Fred Hegarty ins an tarna leath. Tá cúl agus ceithre chúilín go dtí seo, na cúilíní ar fad ó bhuillí saora, iontach cruinn go dtí seo tráthnóna agus deis ar cheann eile anois ag fear Eidhneach Chill na Móna ar líne 5 mhéadar agus 40. Ceann san treoraithe isteach fé chlapsholas an tráthnóna anseo i nDún Garbhán thar an trasnán. 1-5 anois ag Fred Hegarty agus cúl glan idir na foirne arís. Tráthnóna ag teacht beagáinín níos fuaire anois agus an ghrian dulta fé. Poc amach réasúnta ansan ag Reid do Phort Láirge. Ag deireadh buaite go snasta istigh ansan ag Evan Spellman. Fé bhrú. Spellman ag troid arís. Ar fad na talún tá peil i gcontae an Chláir freisin ach b'fhéidir go n-oibreoidh sé sin amach dos na Déisigh. Obair mhaith déanta ansan ag Gearóid Power. Tríd ag an deireadh go dtí Cormac Deevy. Pas álainn tríd anois dtí Michael Morrissey. Ag dul ar ruathar mar chomhluadar ansan tá John Cahill, captaen an Chláir agus an ceann san imithe ach ag an deireadh cur isteach ar fhear Phort Láirge. Beidh buille saor ag Mark Hartley agus deis ar scór eile. Port Láirge ag troid ansan. Cuimhnigh go rabhadar gafa cúilín chun tosaigh agus an fheadóg leath-ama geall le bheith séidte go dtí gur aimsigh Fred Hegarty an buille éirice sin ar bhuille leath-ama anso agus an cúl sin an difríocht eatarthu. Anois ní fada nach dtiocfaidh Peter Cummins isteach ar an bpáirc do Phort Láirge. Ach fanfaidh siad ar feadh soicind go dtí go dtógfaidh Mark Hartley an buille saor seo. Tógann a chuid ama leis an gceann san. Hartley an ceann san treoraithe isteach go hard ar fóraoil arís. An dá cheann caillte ag tús an tarna leath aige. Agus an t-athrú sin, bhuel, uimhir 21 ag teacht isteach, sin é Peter Cummins ó Ródaithe na Brice agus ag fágáil na páirce ansan fear eile ón gclub céanna, Cormac Deevy. Más ea, athrú déanta ansan ag an mbainistíocht. Sin ceann san Port Láirge, an calaois, níl a deir an réiteoir. An iomarca spáis anseo tugtha do thosaithe an Chláir agus deis an trasna ag Michael Collins, 2 chúilín sa chéad leath, céimeanna sa mbreis arís. Tá an réiteoir dian air sin tráthnóna ach tá sé dian don dá thaobh agus, bhuel, níl siad ag foghlaim. Anois Cillian Ryan chun Port Láirge a chur in ionsaí arís ach léite go hálainn ansan ag an gClár agus deis teacht amach. Babhta amháin eile, cúl glan idir na foirne anseo agus iad ag iarraidh é a chur tríd Fred Hegarty ní éireoidh leis. Ach ar chuma éigint, is dócha gan é a bheith d'aon ghnó fiú, tá sé glanta amach ansan ag Port Láirge agus deis teacht arís. 1-10 i gcoinne 10 gcúilín. Scóráil íseal go maith sa tarna leath, gan ach 3 chúilín feicthe, ceann ag Port Láirge, 2 cheann ag an Clár. Deis anois ag Port Láirge, scil ar an dtaobh thall, tá an dromchla go maith. Ceann seo leathbhlocáilte, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach dóibh ach ag an deireadh ag léamh cúrsaí go maith ansan Eoin McMahon agus brú ansan, níl aon calaois fós ach ag an deireadh, an pas tugtha uaidh. Anois Jack O'Neill ag faobhrú beirt Déiseach ann. Harry Lohan sliotar a bhogadh chun cinn ar chuma éigint. Agus sin curtha thar n-ais ag Port Láirge. Ardobair ansan ag Mark Hartley. Calaois, a deir an réiteoir. Tá sé sínte, an fear céanna a thógfaidh. Agus tá siad ag iarraidh dul an fhad is gur féidir gan na soilse a lasadh anso, déanaimse amach. Agus an ceann seo anois le teacht do Phort Láirge. Is dócha go bhfágfaidh Hartley an ceann seo. An dá cheann deireanach uaidh imithe ar strae agus sé Cillian Ryan a thógann an ceann seo do Phort Láirge. Anois tá Fiachra Cooney ar tí teacht thar n-ais. Beidh Port Láirge le cúigear déag anois i gceann nóiméad nó mar sin. Beag buntáiste a bhain an Clár as sin i ndáiríre. Tháinig an buille éirice roimh an briseadh agus ó shin i leith, 2 in aghaidh 1 ó thaobh scóranna. Seans anois ag Port Láirge. Fágfaidh siad fé Michael Morrissey ón gCaisleán Cuanach ag an deireadh. Ceann seo ag casadh ag Morrissey ach arís an cúl báire Sheedy leis an lámh sin in airde. Seansanna go leor mar sin caillte ag Port Láirge anseo tráthnóna. Ceann seo díreach coimeádta laistigh ag an Clár. Brú ansan ar Michael Collins. An ceart ag an réiteoir na cosa bainte. Cead ag Fiachra Cooney filleadh. Fear Bhaile Mhic Gonair ag dul isteach mar lánchúlaí arís. 15 i gcoinne 15 arís. Agus 10 nóiméad caite ins an tarna leath. Caighdeán na himeartha b'fhéidir gan a bheith chomh maith is a bhí sa chéad leath. Anois tá Hegarty tar éis dul thar n-ais i bhfad óna gcúl féin anseo chun é sin a thógaint agus beidh sé ag iarraidh an ceann san a threorú más féidir le cóir na gaoithe thar an trasnán. Tá an ceann san buailte go maith, níl sí cruinn nó ar fóraoil. Níl ann ach an séú ceann ar strae ag na Cláirínigh anseo tráthnóna. Fanann an scór mar a bhí agus an dá thaobh fós san iomaíocht anseo. Cillian Ryan. Tarraingt beagán istigh ansan. Ó, smachta go hálainn istigh ag Port Láirge agus siúráilte bhí calaois istigh ansan ag Ben O'Sullivan. Tá an réiteoir tar éis é a shéideadh ag an deireadh ach obair iontach déanta chun seilbh a bhuachaint istigh. Tá fear an Chláir sínte ansan chomh maith le gortú ach beidh buille saor le teacht do Mark Hartley. Ach cad é mar ghabháil roimhe sin, fear an Chláir anois imithe síos, cóir leighis ag teastáil uaidh siúd. Ach contúirt istigh, braithim, nuair a dhein tosaithe Phort Láirge seilbh fé luas mar a fuaireadar ansin agus tá mé cinnte go dtriálfaidh siad é sin cúpla uair eile sula mbeidh an tráthnóna caite anseo i bPáirc Uí Fhearchair. A thosnaigh amach mar Pháirc Uí Fhearchair na gréine atá fuar go maith ag an staid seo. Clár anois chun athrú a dhéanamh agus sé Liam Crotty ón Scairbh a thiocfaidh isteach ar an bpáirc imeartha dóibh siúd. Club láidir iománaíochta in oirthear an Chláir, dar ndóigh. Moill bheag ansan, beidh cúpla nóiméad le cur leis an deireadh anso chomh maith agus fear an Chláir fós sínte istigh. Sea, is dócha nach mbeidh sé ábalta leanúint ar aghaidh agus an t-athrú le bheith déanta amach. Uimhir 18 teacht isteach sin é Liam Crotty. Tháinig sé isteach chomh maith ar an bpáirc an tseachtain seo caite agus címid i gceann soicind an fear atá gortaithe, cóir leighis fós á chur air ach an cárta buí nochtaithe chomh maith sula bhfágfaidh sé an pháirc agus caithfidh sé an pháirc a fhágaint anois. Mark Hartley ag an deireadh le buille saor do Phort Láirge. Moill réasúnta anseo le cúpla nóiméad. Bhuel tá 10 nóiméad glan ón scór deireanach ag Port Láirge. Tháinig sé sin sa tríú nóiméad sa tarna leath. Anois 3 nóiméad agus 40 ar an gclog. Agus, bhuel, idir an dá linn, níl ach scór amháin feicthe, sé sin buille saor ag Fred Hegarty. Cluiche nach bhfuil thar moladh beirte le bheith macánta sa tarna leath anseo. Cosantóir an Chláir anois diaidh ar ndiaidh ag teacht isteach thíos fúinne agus sé uimhir 2 Eoin Gunning atá imithe agus tar éis teacht isteach in áit Liam Crotty. Tá Gunning gortaithe Hartley anois triálfaidh sé cúl beagáinín luath agus ag an deireadh breá sásta an ceann san a threorú thar an trasnán an dá cheann deireanach ar fóraoil an ceann san tomhaiste níos fearr agus sin an cúigiú cúilín tráthnóna ag Mark Hartley. Agus níl eatarthu arís ach 2 chúilín. Rith an ráis ansan ag Port Láirge. Lámh in airde an buntáiste tugtha. Níl an ceann san ann. Beidh buille saor arís acu. An cluiche ag casadh beagáinín ina bhfabhar le cúpla nóiméad anuas. Le cóir láidir gaoithe, níl barraíocht agus buntáiste bainte as ag an gClár. Cluiche a chaithfí a rá tar éis ceathrú uair a chloig sa tarna leath atá leamh go maith agus is dóigh liom go bhfuil cúpla solas lasta in airde ansan, tá na cinn thall fós gan a bheith lasta ach b'fhéidir go mbeidh go breá, go leor lasta ins an seastán. Ní bheidh aon am breise dar ndóigh agus deis anois ag Mark Hartley an scór deireanach aimsithe aige. An ceann san treoraithe isteach agus ag breathnú súl, níl eatarthu arís ach an bhearna is lú. 2 cheann as a chéile ag Mark Hartley agus 2 cheann as a chéile ag na Déisigh, a chiallaíonn go bhfuil an bhearna thar n-ais go dtí aon chúilín amháin. Briseadh arís ag Port Láirge, misneach acu. Amach go dtí an ionadaí, sin é Peter Cummins. Buille faighte aige siúd tar éis an sliotar a fhágaint ina dhiaidh agus a ghlanadh agus clipeadh d'imreoirí anois, gach rud teann go dtí deireadh. Ag iarraidh a bheith airdeallach ansan tá Liam Crotty. Go leor gaineamh le feiscint amuigh ar an bpáirc ansan, dar ndóigh, tirimeacht agus aimsir mhaith le seachtainí beaga. Stractha ag iarraidh teacht amach ansan atá James Hegarty. Ní éiríonn leis, ní bhfaighidh tú aon rud éasca ag an staid seo. Clibirt imreoirí, an sliotar ag an deireadh ag Jack O'Neill agus an Clár ag teacht amach ansan. Obair mhaith déanta faoi dheireadh ag Ronan Kilroy. Céimeanna níl calaois, a deir an réiteoir agus buille saor le teacht do Fred Hegarty agus don Chlár agus deis acu siúd anois an bhearna a shíneadh amach arís. Ionadaí eile do Phort Láirge. Sin é uimhir 23 Conor Tobin ó Bhaile Mhic Gonair ag teacht isteach in ionad Gearóid Power. Más ea, an binse diaidh ar ndiaidh á úsáid anseo. Beirt athruithe ar fhoireann Phort Láirge. Tá na tuilshoilse lasta diaidh ar ndiaidh ar an dtaobh thall agus sea, bhraith mé go rabhadar ag teastáil. Ceathrú uair a chloig fós le dul. Agus an buille saor anois le teacht do Hegarty. Go deimhin, 10 nóiméad ón scór deireanach, Fred Hegarty é féin a fuair an ceann deireanach sa séú nóiméad sa tarna leath don Chlár agus 10 nóiméad níos déanaí, deis anois ag an bhfear céanna an ceann san a threorú thar an trasnán. Cúl agus 5 chúilín go dtí seo tráthnóna aige. 1-6 anois ag Fred Hegarty. Agus ard scóráil ar fad déanta ag an bhfear sa chúinne. 2 chúilín eatarthu arís. Deis anois ag James Moylan. Rás ag an deireadh. Fóraíl 7 gcaing ar strae anois ag an gClár agus Ken McGrath ag smaoineamh b'fhéidir ar athrú eile a dhéanamh ansan. Taobh leis tá Kevin Moran agus Andy Maloney agus ansan Terence Fahey i gceannas ar an gClár i mbliana mar chomhluadar aige Conor Ryan, Tomás Kelly agus Andrew Fahey. Seo chugainn arís an Clár. Obair mhaith déanta ag fear an Scairbh, sin é Crotty. Isteach sa lár. Déanta go maith ansan ag Port Láirge tré Conor Keane, fear De La Salle. Ceann gairid. Tríd anois go dtí Aaron O'Neill, an captaen ó Bhaile Mhic Gonair, deis ar scór. An ceann san oibrithe ag O'Neill agus, bhuel, sin comhimirt ag Port Láirge. Pasanna gairide ag an deireadh isteach go dtí Aaron O'Neill agus an captaen le scór maith. Port Láirge fós san imirt ansan, cúilín eatarthu arís. Bhuel, ní i bhfad a bhí Liam Crotty istigh ar an bpáirc, caithfidh go bhfuil sé gortaithe. Ní dóigh nach raibh ach 5 nóiméad ag Crotty istigh ar an bpáirc, caithfidh gur gortú éigin atá ann. Ar aon chuma, leanfaimid leis an imirt ansan. An clog ag rá go bhfuil dosaen nóiméad fágtha anseo i bPáirc Fhearchair agus idir na foirne tá an bhearna is lú, cúilín eatarthu. Anois Port Láirge ag teacht arís tré Joe McDonnell ó Thulach an Iarainn. Meascán maith clubanna ar fhoireann Phort Láirge. Ba bhreá leo tús maith a chur lena bhfeachtas anso tráthnóna. Seo chugainn Peter Cummins, ceann san caillte ró-éasca agus deis ag Muintir Dál gCais teacht arís. Seo chugainn Jack O'Neill. Réiteoir sa tslí ansan agus scaoileann sé leis an imirt. Déanta go maith ag an gcosantóir chun tosaigh. Eisean thar an líne, an sliotar coimeádtha laistigh. Ruathar maith teacht amach ansan ag Daniel Lawlor. Bhí sé ann anuraidh. Lawlor fós ag dul. Cé atá ann chun cabhrú? Bhfuil calaois? Níl! Tá ag an deireadh, a deir an réiteoir. Tá fear an Chláir sínte chomh maith ach ag an deireadh. Port Láirge sásta an buille saor sin a bheith meallta. Tá cúilín eatarthu, deis na foirne chothromú don gceathrú babhta agus ag féachaint ó thaobh scórála de, bhfuil na foirne cothrom go maith ins an tarna leath agus Port Láirge anois ar tí cothromú más féidir. Beidh siad breá sásta leis an taispeántas le 7 nó 8 nóiméad anuas, ar ndóigh tá siad thar n-ais le cúigear déag. Agus, bhuel, brú anois orthu go cinnte. Ansan ar fóraoil, seansanna éasca á gcailliúint ansan. Bhuel, tá Hegarty thar n-ais arís, caithfidh gur gortú fola a bhí ann. No, ní Hegarty ach Liam Crotty agus Sean Boyce atá ag fágaint na páirce. N'fheadar raibh fhios ag Crotty dé cúis gur fhág sé é féin. Ar aon chuma, tá sé thar n-ais. 10 nóiméad agus soicindí atá fágtha. Tá cúilín eatarthu agus tá 11 cheann ar fóraoil ag Port Láirge anso tráthnóna. Fé mar a bhí míchruinneas ag an gClár thuas i nDroichead Abhann Ó gCearna an tseachtain seo caite, tá meirg fós in imirt Phort Láirge sa chéad chluiche, an briseadh istigh, oscailtí agus bearnaí istigh, Clár sa tóir b'fhéidir ar an tarna cúl a bhuafadh an cluiche, Port Láirge ag troid go deireadh, 10 nóiméad fágtha, scil ansan ag an gcosantóir Conor Keane, fear De La Salle, ceann sin glanta agus cúpla seans ag Port Láirge tarraingt ar comhscór nach bhfuil tógtha. Tá tuilshoilse amháin, solas amháin istigh nach bhfuil lasta ar chuma éigin istigh ansan agus b'fhéidir go bhfuil cúis leis sin ach tá deis ag an gClár an ceann san ag taisteal agus tá sé ann! Scór maith ansan ag Jack O'Neill is dóigh liom agus 2 chúilín arís eatarthu. Sin 2 cheann as a chéile ansan ag an gClár agus ciallaíonn sé sin go bhfuil siad in uachtar arís anseo. 1-16 a chríochnaíodar le Corcaigh an tseachtain seo caite. Leathbhlocáil déanta ar iarracht ansan. Ach buaite go snasta gan dúshlán istigh ag Michael Collins. An pas tugtha lasmuigh dtí Jack O'Neill, seans ar scór eile. Ró-éasca ansan don Chlár. O'Neill istigh leis féin, scór maith. Is an Clár le 4 chúilín anois as a chéile. Ag tarraingt cúl glan chun tosaigh arís. Oscailtí istigh anois ag Port Láirge, Conor Tobin. Deis féachaint in airde, seans ar scór, tá sé sin déanta go maith ag Tobin. Díreach istigh mar ionadaí, 2 chúilín eatarthu arís. Scór maith ag Conor Tobin. Spás go leor istigh ag an gClár. Scór tógtha arís agus deacair ag Port Láirge an bhearna sin a dhúnadh isteach cé nach bhfuil ann ach 3 chúilín i gcónaí. An cúl an difríocht eatarthu. Agus an ceann san treoraithe thar an trasnán, spéir álainn anso in Abhainn Garbhán tráthnóna, féachaint amach i dtreo na sléibhte, na Comaraigh agus Cúm Dhún Garbhán agus 1, 14, 14 chúilín anseo. Agus é sin an-éasca ar fad arís don Chlár. Cosaint Phort Láirge codlata go maith agus anois tá 4 chúilín eatarthu agus an Clár ag tarraingt leo anseo. Cóir leighis anois ag teastáil istigh. Anois fear Phort Láirge teacht isteach ansan. Dar ndóigh tá cluichí go leor le teacht do Phort Láirge. Beidh siad sa mbaile arís an tseachtain seo chugainn agus Luimneach le teacht anseo agus ansan beidh siad as baile i gcoinne Thiobraid Árann i Staid Semple agus Corcaigh i bPáirc Uí Chaoimh chun clabhsúr a chur le cúrsaí ach beidh siad díomách is dócha muna bhfaigheann siad rud éigin as an gcluiche anseo tráthnóna. Calaois eile ansan. 4 chúilín eatarthu, an ceann san fad na talún, ní raibh an Clár réidh ach ag an deireadh tá Liam Crotty. Féachann sé in airde, an ceann san ag taisteal ach ag an deireadh. ar fóraoil ansan ag Crotty. 8 gceann de sheansanna caillte anois ag an gClár. B'fhéidir go mbeidh cúl eile ag teacht nó ag teastáil más ea, má theastaíonn ó Phort Láirge teacht thar n-ais sa chluiche. An cúl don Chlár, buille éirice díreach roimh an briseadh agus i ndáiríre sin an difríocht eatarthu, an cúl. Arís díograis san imirt ag an Clár. Oscailtí, b'fhéidir go bhfuil seans ar an tarna cúl anois don Chlár. Ó, sár-urchar ansan! Sin é anois mar chluiche agus mar choimhlint. Bhí deis pas a thabhairt laistigh ach ag an deireadh ní raibh gá aon phas agus James Horgan le cúl den scoth don Chlár. Sin sin, fear Chora Finne le cúl uimhir a dó don Chlár agus 7 gcúilín eatarthu, 2-14 le 0-15. Cúl maith ag an lántosaí. Clár ag críochnú an-láidir ar fad anseo. Bhí mé ag caint ar chúl eile ag teacht. Bhí sé ag teastáil don bhfoireann áitiúil ach ní tháinig go fóill. Pat Walsh ansan ón gCaisleán Cuanach ag teacht isteach. Calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir agus an t-athrú anois le bheith déanta. Pat Walsh istigh in ionad Michael Morrissey. Agus, bhuel, beidh cúpla cúl ag teastáil ó Phort Láirge ag an staid seo má theastaíonn uathu teacht thar n-ais. Comhscór a bhí ag an Clár an tseachtain seo caite le 5 nóiméad le dul anseo. Tá siad ag féachaint go maith bua a aimsiú. Sé sin muna féidir le Port Láirge teacht thar n-ais agus cúpla scór mear a aimsiú. Cóir leighis sin curtha i gcrích agus an t-athrú sin déanta go maith ag Port Láirge. Clár anois ag smaoineamh ar athrú a dhéanamh, athrú eile le teacht do Phort Láirge, sé sin Cathal O'Sullivan ó Bhaile Mhic Gonair le teacht isteach agus athrú chomh maith ar ball ar fhoireann an Chláir uimhir 2 atá ag fágáil na páirce do Phort Láirge, Daniel Lawlor agus uimhir 24 don Chlár, sin é Frankie Lyons. Ó Ruadháin agus cífimid i gceann soicind cé bheidh ag teacht isteach nó cé bheidh ag fágaint na páirce sula dtiocfaidh sé siúd isteach. Beidh Terence Fahy breá sásta farasbarr maith anseo tráthnóna aige. Buntáiste arís ag an gClár agus deis ar scór eile ag Michael Collins. Tríú cúilín aige siúd, ró-éasca agus an Clár ar a sáimhín só anseo. Substitution on the Clare team, number 24, Frankie Lyons. Replaces number 15, Fred Hegarty. Fred Hegarty fágann na páirce anseo. Bhuel, tá a chuidse déanta, níl aon cheist fé. Sár scóráil, an buille éirice roimh an briseadh, scór cinniúnach sa chéad leath. Substitution on the Waterford team, number 17, Joe O'Keeffe, replaces number 8, Evan Spellman. Also, if there's a Pierce Maguire in the ground, could you please come to the PA box at the centre Tá of the go maith stand. anseo fé bhun 3 nóiméad ach an Clár ar a sáimhín só anseo. Seo chugainn Port Láirge le seilbh, tá scóranna ag teastáil go dóite má tá aon seans chun a bheith acu. Briseadh ag an deireadh, amach dtí'n cliathán ach pas rófhada do Hartley ag an deireadh agus poc sleasa le teacht don Chlár, é sin bocht ansan ag an deireadh. Ach an tarna cúl sin ag James Horgan. Tar éis aon seans a bhí ag Port Láirge a chríochnú anseo i ndáiríre. 2-17 le 14 cúilín. Naoi gcúilín eatarthu, cuimhnigh 10 nóiméad ó shin ní raibh eatarthu ach cúilín. Ach an-chríoch cinnte ag an gClár. Seo chugainn arís Port Láirge tré Cillian Ryan. Tá na ag teacht arís na Peter Cummins. Scaoilte isteach ag Cummins agus tá sé sin thar an trasnán. Scór maith aige siúd. Crot níos fearr ar chlár na scór. 8 gcúilín arís idir na foirne. Clár ag smaoineamh ar athrú eile a dhéanamh agus bhuel beidh siad breá sásta teacht ar an mbóthar anseo tráthnóna. Ag an mbriseadh bhíodar dhá chúilín chun tosaigh, seacht gceann chun tosaigh an réiteoir sa tslí go mór ansan ar chúrsaí agus ag an deireadh tá sé tar éis é sin a ghlaoch thar n-ais agus beidh an Buntáiste le dul thar n-ais dtí Port Láirge. Tá an tríú tuilsholas mór ar an taobh thall lasta fé dheireadh. Ní dhéanann sé difríocht ar bith. Tá nóiméad den am fágtha, beidh cúpla nóiméad le cur leis. Ach siad na Cláirínigh a bheidh ag taisteal abhaile tráthnóna leis na pointí ón gcluiche seo. Agus críoch thar a bheith láidir. An ceann san ag tuirlingt istigh. Brú Port Láirge ag iarraidh tarraingt air. Níl éinne ann chun tarraingt. Agus ag an deireadh, amach a théann siad babhta amháin eile. Tobin, Cummins ag an deireadh ag iarraidh breith air. Joe Keefe, b'fhéidir, ag iarraidh teacht isteach agus oscailtí ansan, b'fhéidir, don tríd. Conor Tobin ach ard cosaint arís ansan ag an gClár. An réiteoir sa tslí arís ansan agus ag an deireadh, Buille saor le teacht dos na cuairteoirí, leath nóiméad fágtha. Níl aon cheist fén toradh. An Clár rómhaith anseo i bPáirc Fhearchair. Anois níl aon chomhartha imithe in airde go fóill ó thaobh am cúitimh gortaithe. Bhí nóiméad sa chéad leath, déanaim amach go mbeidh b'fhéidir 2 nóiméad nó 3 sa tarna leath. Címid i gceann soicind, tá an comhartha díreach le dul in airde, 3 nóiméad más ea. Díreach ag dul isteach sa chéad nóiméad den 3, 3 nóiméad de am cúitimh gortaithe. Agus an cúl báire Alex Reid ag teacht amach chun é sin a shábháil. Bhuel, beidh Port Láirge sásta le roinnt rudaí ach tuigfidh siad chomh maith 11 ceann de sheansanna ar strae, cuid acu san a bhí bunúsach agus éasca go maith agus, bhuel, botún go bunúsach. Ó, bhuel, tá buille déanach faighte ansan agus Seán Mackey atá ciontach ach ag an deireadh chun an ceart a thabhairt don Chláiríneach, dheis in airde láithreach ansan. Uimhir 17 anois ag teacht isteach, sin é Tadhg Lohan ó Chreatlach agus Ronan Kilroy ag fágaint, deacair coimeád suas leis na hathruithe ar fad, agus uimhir 21 chomh maith, sin é Piaras Ó Sé ó Ruán ag teacht isteach agus címid i gceann soicind cé atá ag fágaint na páirce más ea an binse geall le bheith folamh ag an staid seo ag na Cláirínigh ach beidh siad breá sásta a bheith chun tosaigh anseo i bPáirc Fhearchair. Taispeántas maith uathu, feabhsaithe go cinnte ón tseachtain seo caite. Déarfainn tar éis a bheith ann go mbeadh díomá orthu gan na pointí a bhreith leo ón gcluiche sin sa mbaile ach anseo tráthnóna ar an mbóthar beidh sé acu. Deis eile ansan ag Liam Crotty ón Scairbh agus Crotty le scór maith eile. Naoi gcúilín glan idir na foirne Matthew O'Halloran anois ag fágáil na páirce agus Piaras Ó Sé istigh ina áit siúd ach Nóiméad go leith atá fágtha as an 3. Níl aon cheist fén toradh. Siad na Cláirínigh a bheidh breá sásta. Ó thaobh craobhacha na Mumhan níl sé buaite ach 4 bhabhta ar fad ag an dá thaobh seo. Go deireanach ag Port Láirge in 2016, bliain go deimhin gur bhuadar Craobh na hÉireann ina dhiaidh, agus an Clár go deireanach in 2014. Port Láirge ag iarraidh críochnú le scór agus b'fhéidir le cúl anseo. Deis anseo, deacrachtaí tarraingthe ag an deireadh, céimeanna sa mbreis ag Jack Twomey agus faoiseamh é sin don Chlár agus an réiteoir dian air sin ón tús. Nóiméad le dul anseo i bPáirc Fhearchair, Cappoquin Logistics. An poc amach ó gan a bheith iontach ag an deireadh. Seilbh buaite ag Conor Tobin. Deis anseo, triálann sé cúl. Conor Tobin ag an deireadh. An ceann san thar an trasnán agus cúilín ag an deireadh ag Port Láirge agus, bhuel, an bhearna laghdaithe písín eile. 8 gcúilín eatarthu i gcónaí. Leathnóiméad mar sin fágtha anseo. Tarna cúl i ndáiríre fear ag an cluiche mar coimhlint James Horgan le ruathar agus le hurchar isteach sa líontán agus i ndáiríre gan aon tslí thar n-ais ansan dos na Déisigh. Tá siad sa mbaile arís an tseachtain seo chugainn gan ach sos seachtaine agus Luimneach ag teacht tar éis bua maith i gcoinne Thiobraid Árann an tseachtain seo caite. Deis eile arís ansan ag Crotty, pas laistigh. Painéal an-láidir ag an gClár arís i mbliana. Cailleadar an cluiche leathcheannais anuraidh. Go leor páirteach arís, ochtar go deimhin i mbliana. Spás os a comhair anois ag Cillian Ryan. Port Láirge ag lorg b'fhéidir scór eile roimh deireadh na himeartha. Isteach chomh fada le Pat Walsh. Ceann seo smachtaithe. Pas tugtha uaidh. Soicindí atá fágtha. Táimid thar an am. Deis ansan i gcónaí ag Jack Twomey. Bhfuil calaois an ceann san scaoilte isteach ag Twomey. Tá sé imithe thar an trasnán ansan. 2 chúilín déanach más ea ag Port Láirge agus 7 gcúilín eatarthu. Réiteoir ag faire ar an uaireadóir. Ní fada uainn anois an séideadh deiridh ansan. Beidh aicsean amháin eile. 7 gcúilín eile. Sábháil maith istigh ansan. Lámh in airde ag Port Láirge isteach sa lár agus Cillian Ryan ag taispeáint go maith tráthnóna do Phort Láirge. Agus Lang ag teacht amach chun é a stopadh. Fós ag dul. Tá an Clár codlata go maith le cúpla nóiméad anuas, ní bheidh siad sásta sin ag triall ar chúl ansan do bhí Port Láirge agus Cathal, ní Cathal O'Sullivan ach Peter Cummins ach ath-iarracht stoptha. Táimid 4 nóiméad os cionn an 30 anois, 3 a bhí fógraithe, an fheadóg dheiridh séidte ansan ag an réiteoir. Cluiche nach raibh thar moladh beirte ach níl aon cheist fén toradh, an Clár a bhí níos fearr, an dá chúl ag teacht, an chéad cheann sa chéad leath, buille éirice ag Fred Hegarty, an tarna cúl ceathrú uair a chloig tríd ins an tarna leath, James Horgan ag aimsiú agus cé gur throid Port Láirge thar n-ais ar shlí, Clár rómhaith anso tráthnóna agus bua tuillte gan cheist. An scór deireanach anso i bPáirc Ghearrach ar Dhún Garbhán, An Clár 2-18 acu siúd, 17 gcúilín ag Port Láirge. I gcónaí agus é i mbun na n-iarrachtaí seo tá an ceann san ard, bhfuil cruinneas? Tá go deimhin, tá an sliotar imithe thar an bóthar isteach sa chúin ba dhóigh liom ach tá cúilín an. Na maoir sásta, brat bán ardaithe, cúilín an taobh. Sin cothrom den chéad nua peile anseo i bPáirc Fhearchair go fóill. Tá an ceann san ardaithe, tá an ceann san treoraithe isteach. Agus tá sé thar an trasnán ag Fred Hegarty. Ní éiríonn leis agus ag an deireadh an Clár anois luas iontach iontu agus deis ar scór an tríú cúilín aimsithe ansan ró-éasca deis ag Port Láirge é sin taispeáint go maith ag tús na himeartha. Deis ón dtaobhlíne fuair sé an cúilín deireanach an ceann seo aimsithe ag Collins chomh maith. Thit an ceann deireanach. Siad seilbh istigh ansan deacrachtaí ag ardach. Tá sé ag Port Láirge deis ar chúl an ceann san stoptha. Ó déanta go maith bhí seans maith ag Ben O'Sullivan. An pas isteach sa lár oscailtí agus deis ar chúl ag an Clár an ceann san. Ó bhí seans iontach ansan ag Jack O'Neill ach bhí Alex. Bhí dhá chúilín ansan beidh siad sásta leis sin is dóigh liom an ceann san treoraithe isteach. Deacrachtaí gan aon deacrachtaí ansan ag Hartley. Dúbailt scór le 4 in aghaidh 2. Poc amach sin gan a bheith iontach agus seilbh thar n-ais ag Port Láirge an ceann san ag teacht isteach. Bhuel sin dhá cheann in imeachán. Ruathar maith á dhéanamh ag Boyce ansan. Deacrachtaí é a stopadh. Uillinn géar go maith agus tá an ceann san thar an trasnán ag Sean Boyce. Tríd arís go cliste amach fada le Jack O'Neill. Deis ar scór. Jack O'Neill á sár píosa imeartha ansan ag an gClár. Arís ansan ag Port Láirge agus ag an bhfear lár páirce sin é Seán Mackey. Amach dtí an cliathán, deis ansan ag Gearóid Power ó Chluain Aodha. Bhuel, sin cúilín cliste ansan ag Port Láirge. Líne cúil b'fhéidir go 60. Ardaithe go maith ag Hegarty. Tá sé tar éis a bheith iontach cruinn ansan tráthnóna. An ceathrú cúilín anois. Thiobraid Árann agus ansan an cluiche deireanach as baile i gcoinne Luimnigh. Seo chugainn deis arís ag Mark Hartley, 3 chúilín ó bhuillí saora. Seo an chéad cheann ón imirt oscailte. Sé fós sínte. Seo chugainn an imirt, an imirt a leanúint ar aghaidh. Deis ón dtaobhlíne ansan ag Jack Twomey, an ceann san oibrithe isteach. Ó, scór an chluiche ag Jack Twomey ó De La Salle. Nóiméad amháin atá imithe in airde ansan ar an gclár. Más ea, deis ansan ag Mark Hartley, an ceann san ag teacht isteach. 4 chúilín go dtí seo. Sin an cúigiú ceann agus don chéad uair seo. Sábháil iontach níos luaithe sa chéad leath. Aicsean deiridh an chéad leath anso. Hegarty, deis anso ar chúl, an ceann san buailte agus an eangach ag creathadh cheana féin. Ceart go leor, tá tráthnóna go deas. Deis ag an gClár arís, an ceann san tiomáinte tríd agus ag an deireadh thar an trasnán ag Eoin McMahon. Cúl agus cúig chúilín go dtí seo tráthnóna aige. 1-6 anois ag Fred Tríd anois dtí Aaron O'Neill, an captaen ó Bhaile Mhic Gonair, deis ar scór. An ceann san oibrithe ag O'Neill agus, bhuel, sin comhimirt ag Port Láirge. Pasanna gairide. Cúis leis sin ach tá deis ag an gClár an ceann san ag taisteal agus tá sé ann! Scór maith ansan ach buaite go snasta gan dúshlán istigh ag Michael Collins. An pas tugtha lasmuigh dtí Jack O'Neill, seans ar scór eile. Ró-éasca ansan don Chlár. O'Neill. Oscailtí istigh anois ag Port Láirge, Conor Tobin. Deis féachaint in airde, seans ar scór. Tá sé sin déanta go maith ag Tobin. Díreach istigh mar ionadaí. Spás go leor istigh ag an gClár. Scór tógtha arís agus. Agus é sin an-éasca ar fad arís don Chlár. Arís díograis san imirt ag an gClár. Oscailtí, b'fhéidir go bhfuil seans ar an tarna cúl anois don Chlár. Ó, sár-urchar ansan! Sin é. Buntáiste arís ag an gClár agus deis ar scór eile ag Michael Collins. Tríú cúilín aige siúd. Tá na ag teacht arís. Sin é Peter Cummins. Scaoilte isteach ag Cummins agus tá sé sin thar an trasnán. Scór maith aige siúd. Déarfainn tar éis a bheith ann go mbeadh díomá orthu gan na pointí a bhreith leo ón gcluiche sin sa mbaile ach anso tráthnóna ar an mbóthar beidh sé acu. Deis eile ansan ag Liam Crotty agus an poc amach ó gan a bheith iontach ag an deireadh. Seilbh buaite ag Conor Tobin. Deis anso, triálfaidh sé cúl. Conor Tobin ag an deireadh. An ceann san thar an trasnán agus cúilín 5 soicindí atá fágtha. Táimid thar an am. Deis ansan i gcónaí ag Jack Toomey. Bhfuil calaois an ceann san scaoilte isteach ag Toomey. Tá sé imithe thar an trasnán.